Fundarstjóri góðir áhörundur, góðan daginn. Mér hefur verið boðið hingað vegna ábendinga sem ég hef látið frá mér fara EES-samninginn og það alvarlega ástand sem að mínu mati hefur skapast í síðari ár við framkvæmd hans á hálfu Íslands. Ástandið lýsir sér meðal annars í óafsakanlegum innleiðingarhafta EES-gerða og fjöldamörgum samningsbrotum sem leitt hefur til þess að Íslandi hefur nú verið stefnt með margföldum hætti fyrir EFTA-dómstólnum sem enginn fordæmi er fyrir í reynd. Satt best að segja hefur mér fundist að EES-samningurinn var í vissum tilvikum munaðarlaus. Fáir hafa tekið ástfóstri við samninginn, hlúðað honum og sýnt honum nauðsynlega umönnum. Hann er alls ekki fengið þá lágmarks umönnum sem Lóri og Liechtenstein hafa sýnt gagnvart sinni aðild á honum og þar á ég við mannafla, fjármögnun, betra skipulag og ekki síst góða naga. Ekki er það deilt að áhrif samningsins síðustu 20 ár hafa náð til bestra sviða íslensks samfélags með jákvæðum hætti að mati flestra. Þó eru til raddir sem vilja samninginn feiga án haldgóðra raka. Slíkir gagnrýnendur virðast hafa gleymt breytt fjórfrelsisins því tækifæri hafi skapast fyrir einstakling og fyrirtæki að sækja inn á Evrópumarkaðinn með vinnu, böru og þjónustu og kanalmarkað sem ella væri okkur mun lokaðri en er nú. Svo vantar vísbendingu um hvað hefur komið í staðinn eða hvort ESB var ekki viðræður um annað fyrirkomulag á samskiptum okkar. Rökum aðild eða aðlögun ESB eru að öðrum toga stundin sem ég ætti ekki að hætta mér inn á hér í dag. Fyrir 20 árum lagði Ísland af stað að miklu metnaði við að setja saman skilvirkt kerfi við að framkvæma skyldu og samhliða að njóta réttinda samningsins. Þetta skipulag var ekki fullkomið en hugði þó til að Ísland héldi höfði í innri samskipti við Noreg og Liechtenstein svo og út á við gagnvart ríkjum ESB. Þó var einn þáttur viðvarandi vandamál, nefnilega dráttur á þýðingum ESB-gerða sem höfðu innleiðinguna í landsrétt. Þessu var kippt í liðin þegar aðildarviðræður hófust enda tvöfaldaðist fjöldi þýðenda á tímabili. En aðrir þættir í framkvæmdinni hafa breiðist aftur úr sem hefur leitt til verulegra vandræða sem rétt er að nefna. Ísland hefur síðan 2012 verið stefnt 22 sinnum fyrir EFTA-dómstólnum í Luxemborg vegna vanrækslu eða einlega tímanlega EES-gerði, svo nefnd samningsbrotamál. Allar þessar gerðir áttu fyrir utan eina að vera innleittar eigi síðar í mitt sumar 2013. Samanburðamæling varðandi tímanlegra innleiðing á tilskipunum með allra EES-ríkja sem er 31 sýndi þokkalega niðurstöðu fyrir Ísland 1. maí 2011 eða 1% innleiðingar haldið. En 1. nóvember 2013 var Ísland komið með afleita niðurstöðu eða 3,2% innleiðingar haldið. Vestu mælingu meðan allra aðildarríkja ESB EES-ríkja. Einn angi sem grafið hefur undan rekstir sendiráðsins til þar samningum er fæktum starfsmanna fagráðunda í sendiráði Íslands í Brussel. Úr 11 starfsmönnum haustið 2009 í aðeins 3 sumarið 2013 en fyrir eru 5 starfsmenn utanríkisráðuneytinu, alls sem sagt 8. Norðmennir hins vegar með 40 embættismenn í Brussel. Það er mitt mat að hér hafi verið gáleysisverk að ræða þar sem hægri höndin vissi ekki hvað svo vinstri var að gera. Frá upphafi EES-samningsins var að stefna hjá fagráðundum að til staðar væri fulltrúi í sendiráðum sem skiptar oftast á 3 ára fresti til að byggja upp smátt og smátt þekkingu á framkvæmd samningsins heimavið.
Hver skýringin á þessu ástandi? Það vegna þess að samningur áðurlita átt að veita eitthvað meira svigrum? Ekki svo að sjá í reynd hvað þá að samningin hafi styrkt eða svinnur áðurlitin innbyrðis? Það vegna þess að hvert ráðandi starfi eins og ríki í ríkinu? Getur ákveða þetta með fjárveitingu vegna fulltrúi í Brussel alveg eins og það tekur fyrir heimildir til að senda sérfræðinga á þýðingarmikla fundi erlendis með mótun og upptöku ESF-a. Eru þetta fjárhagserfiðleikar eða fjárhagsafleiðingar hrunsins og leið mat stjórnsýslunar og alþingis að ES-löggjöf sé veigaminni en hreinræktuð íslenskjörn? Kannski kvegnast það að því að Brussel sé í slíkri óra fjarlæg að tilfinningar okkur Reykjavík séu ekki eins næmar fyrir gerðarblóðunum frá Belgíu. Ef til við er ástæðan samkvæmt af flestum því sem breyðir hér upp á framann. Svo og að fyrir staðreynd að skortur er á haldgóðri miðstýring og einstökum þáttum EES-samningsins í stjórnarráðinu. Annar rangja vandunum er að viðbyggisvaldi hefur engar valdheimildir gagnvart fagráðunum. Það getur ekki skipa einstökum ráðungum eða undirstofnunum þeirra fyrir afgreiðslu mála á þessu sviði. Gagnstætt í fyrirkomulagi sem ríkir í Noregi þar sem forsætisráðuneytið og utanríkisráðuneytið að hluta þá hafa slíkar heimildir. Utanríkisráðuneytið í Oslo hefur alls 13 embættismenn eingöngu í rekstri EES-samningsins. Það íslenska hefur aðeins 3. Fjórfalt fleiri starfsmenn í norsku utanríkisþjónustunni starfa við samninginn en í þeirri íslensku þrátt fyrir að fjöldi gerða sem bæði löndin þurfa innleiða er nokkuð meginn sá samning. Ár hvert koma 400-500 gerðir sem þarf að innleiða í löndinu ES-ríkjana. 10.400 gerðir hafa verið innleiðar frá upphafi. Og í dag eru 5.500 enn í gildi eftir sem ég best veit. Öll eftirlöndin þurfa að vera sammála með uppstökum þar að gerða. 80-90% þessar að gerða eru tiltölulega einfaldar, oft breytingar, viðbætur eða leiðréttingar á eftir samþykktum. Hins vegar eru 10% gerða sem leggja grunna nýjum stefnumálum, svo sem á sviði umhverfismála, fjármála og bankastarfsemi. Svo eitthvað sé nefnt. Það eru þessa 10% sem þurfa fyrst og fremst að fá á byrjunarstíði nákvæmlega og mikla yfirlög af hálfur að reynda alþingis og hagsmunarar. Atvöð sem getur tekið marga mánuði og jafnvel áður hægtir að leggja blessun yfir sameiginlega ákvörðin í Brussel fyrst innan eftirríkjum og síðan sameiginlega með ESB. En hvað við Liechtenstein styrja sunnur? Þjóð með aðeins 30.000 manns. Hvernig leysir hún þetta verkefni? Það kemur hvernig til. Landið er samkvæmt eða samningum ekki skipt að innlega tilskipanir og reglugerðir á sviði matvælalöggjafar og fæðu öryggis. Þar sem Liechtenstein er hluti af tvíhjóða samningum í sviðsvið Evrópusambandið. Í jafnframt ná gerðir að vata flugsamgöngur og siglingamál ekki til landsins eða í mars því að það er hvort í flugvöldinir hafnir. En tilskipanir alls á þessum sviðum 15% þeirra sem eru í samningu. En tala fyrir reglugerðar mun hærri eða 40%. Sér í lagi vegna mikil skipa reglugerðar matvælasviðum. Það sem faraðið í veigameira eða alla reglugjafir verða sjálfkrafa hluti á löggjum landsins þar sem stjórnskipan per stíkir og svona endri ein eðliskenningu. Reglugjum frá Brussel fara beint inn í löggjum Liechtenstein og stoppa einn auðvitað. Eftir verða þá gerðir sem 7-8 embættismenn forsætisráðuneytisins þar í landi fylgjast náður með á öllum stígum. Fyrsvara áhrif lagði fram lista ríkisstjórnarsins þar sem ráðherra ræða stöðu einstakra mála eða skipta mála. Vegna áherslu landsins á fjármálastarfsemi í Evrópu er sögð sú saga að embættismenn landsins viti meira væntanlegar tilskipanir og reglugerðir ESB er varða fjármálaheim ESB
en mörg aðildarríki þess. Eitt sem við þurfum að gefa meiri gaum er þáttaka í mótun gerða ESB á sviðum þar sem við höfum verulega hagsmuna að gæta, svo sem matvæli, þar með talið allt sem snýr að sjávarfangi, heilbrigðiseftirliti dýra og orkumálum. Með slíkri þáttöku höfum við að minnskosti málfrelsi til að koma okkar sjónarmiðum að á sviðum þar sem við höfum staðgóða sérfræði þekkingu og óska eftir undanþágu ef þörfur á. Til að mynda er í dag vinnslu upptaka á þriðja orkupakka ESB. Eins og hann ástandur nú mun Ísland fá umtalsverðar undanþágu. Svo eru önnur dæmi það sem vinna hefur verið lögð í en ESB hafnar á miklu leyti meðferð gerður lífræna ræktun sem er enn í gangi í dæmi slíkt. Hins vegar of seint að byggja sérstöðu Íslands og óskir undanþágu eftir að gerðir orðið hluta við ES. Tvö góð dæmi þetta er samningsbrotamál ESA vegna mænutöku og nautgripum vegna hættu á kúariðu og höfnun ESA á beiðni Íslands nokkrar undanþágur á grundvelli hvíldartímareglugerðar vöruflutningabifreiðastjóra. Bæði málin áttu það sammerkt að aðstæður Íslands voru einhver leiti sérstakar en ekki var á mótunarstigi óskaði eftir undanþágu. Annar tilvik varðandi kúariðu kom hins vegar betur út. Það fattist var á undanþágu notkun fiskimjöls í fóður, niðurstað sem gerkaði milljörnum króna í útflutningsverðmæti. Rétt vor að nefna saltfiskmálið en þar var löggjöfn ekki hagfelld íslenskum hagsmunum en með þáttöku í mótunarferlinu innan ESB á grundvelli ES-samningsins tókst á endanum að fá henni breytt. Þessi dæmi eru nefnd það hversu mikilvægt að vera til staðar í upphafi þegar mótun gerða fer fram er varða hagsmunum. Ótalin er svo seinkur sem Alþingi veldur eftir að ákvörðun EFTA-ríkjanna og ESB hefur átt sér stað í samvinnu nefndinni og viðkomandi gerð býður formlegra innleiðingar Alþingis. Aftur og aftur hefur komið upp svo staðhæfing að þingmenn þurfa að fá meiri tíma til að kynna sér viðkomandi gerð. En yfirlega og úttekt þingsins á að fara fram áður en samvinnlega nefndin tekur endanlega ákvörðun. Í núverandi skipulagi gert ráð fyrir þessu og tekur Alþingi sér gjarnan mjög hengan tíma til umfjölduna. Jafnvel svo langan að gerð hefur verið í gildum nokkurt skeið innan ESB eftir að Alþingi loksins afgreiði málið en undir þeim kringumstæðum missir þessi málsmeðferð nokkurs marks þar sem tækifæri til að hafa áhrif á málið er vart fyrir hendi. Góðra áhrifundur. Ég hef reynt hér að framan að draga saman á einfaldan hátt ýmsa þætti í rekstri Íslands á ES-samningum sem skoðum ekki betur og betur verður. Eitt þáttur sem myndi eflaust vera mikið til bóta væri að koma upp gegnsæju tölvuvæddu upplýsingakerfi sem sýnir hvenær sem er stöðu hverrar ES-gerðar frá mótunarstigi þar með framlag eftir Alþingis, ráðuneyta, undirstofnana og hagsmunamála hagsmunaðila á upplýsingastigi þar til nýðursta væri fyrir hendi og fylgdi síðan með innleiðingarvinnu ráðuneyta og Alþingis. Slíkt upplýsingakerfi myndi án efa hvetja alla aðila til verka með skilvirkum hætti. Slíkt kerfi kostar hins vegar verulega fjármuni. Það í alla staði mjög óheppilegt að Ísland uppfylli ekki vissar lágmarksskyldur. Orð landsins býður skapa og óan er skapast í öðrum aðildarríkjum ES ef Ísland brýtur ekki til róttækra aðgerða og lagfæringa á ástandinu. ES-samningurinn gengur út á að allir aðilar hafi jöfn tækifæri á öllu ES-svæðinu til efnahagslegrar starfsemi. Þetta er jú eini samningurinn sem við höfum við ESB nú og í nánustu framtíð. Okkur ber því að hrúa honum og sína honum viðeigandi virðingu. Ég hef að mínum mati góðir áhrifendur sett fram gild rök hvernig lagfæra með í stöðu Íslands. Koma þar til pólitísku forgangur á EES í ráðuneytum og Alþingi
aukni fjármunir, fleiri starfsmenn, betra skipulag og síðast en ekki síst góður æfing. Ég þakka ykkur fyrir. Ég vil byrja kannski að byrja því að byrja ykkur að bregðast beinlínis í fyrsta svari við efnisatriðunum framkvæmd EES-samningsins sem að Sverrir Haukur var að ræða. Hann ræddi og hann taldi raunar að framkvæmdi væri þannig að ógna íslenskum hagsmunum í augnablikinu að viðskipta rétt og hann nefndi meðal annars mannaflann í Brussel að hann sé okkur yfir. Í öðru lagi talaði hann um skipulagsstjórnarráðsins sem væri ekki nægilega samhæfð stefnumótum eða vinna gagnvart eða varðandi EES-samninginn og í þriðja lagi nefndi hann þátt Alþingis og svo var hann með tillögu um samhæfð upplýsingakerfi. Ég vildi gjarnan kannski við byrjuðum að það var fjallað þessu þetta þegar ég fá þessu örugglega góðan tíma til þess að ræða sérstaklega stefnuflokkana í EES-málinu og öðru í tengum. Og við skulum bara byrja hérna hjá mér, Birgit, og takk bara rauðina eða Birgit að byrja þig. Það er þrjár mínútur kannski. Já, ég hefði nú ekki talað þetta þrjár mínútur út í ég. Mér fannst þetta allt mjög þarfar og góðar og gagnlegar ábendingar sem ég hef komið fram. Og það eina sem það kannski mér vantar nánar auksindur um er það svona auks sem við gerum með pasta. En hérna, mér finnst þetta í raun og veru, það er sjokkandi hvað við erum komin aftur úr með okkar skyldur og ég er sammála því að það þarf að hlúa af þessum samning þetta er fólk vill gleyma því oft að við njótum mjög góðs af því að vera í þessu samstarfi og ef það er engin skýrstefna þarf að við gera annað þá auðvitað erum við að halda almennilega auðvitað. Þannig að ég held að næsta skref hljóti bara að vera að utanríkismálanefnd gangi í þetta vel. Og það er eitt fulltrúi eða tveir hér úr utanríkismálanefnd og mér finnst það kannski skýrast vettvangurinn því að það er á ábyrgð utanríkismálanefndar að fara með þessi EES-mál og þannig að okkur er ekkert til setjunar boðið og hérna við þurfum bara að koma þessu í réttan farveg fyrir næstu fjárlög sem við erum bara að undirbúa þetta mál mjög vel því að þetta skiptir mjög miklu máli í smáum sem er stórum. Já, bara eitthvað öllu hinum smá og öllu hinum stóra og sérilega út af því að allt annað er í uppnámi sem að lítur að öðru samfélaginu. Já, takk. Ég get ekki undir með Birgittu að ég deili ákjörnum sem Sverrir Haukur lýsti á til að hér á það. Það er ekki neitt nýtt í því að stjórnvöld telli þörf á því að efla hagsmunavörsluna EES-samningsins. Þetta er samkoma álit ríkisstjórna á Alþingis alveg í næstum 10 ár held ég að megi segja. En það eru lítið orðið efndir og hluta því auðvitað að það gerir í kjölfar hruns. En bara fyrir árið síðan er kynnt ný Evrópustefna ríkisstjórna sem átti að vera valkostur við aðild Evrópusambandinu fól í sér tilteknum stefnum okkur eflingu þessar samstarfs og það er ekki verið staðið við einasta punkt í henni. Þannig að þetta er bæði gömul sá á ný, auðvitað stendur það upp á ríkisjórn og þá sérstaklega ríkisjórn sem vill loka öðrum leiðum í aðgangi að áhrifuminn en Evrópusambandsins að marka trúverðuga stefnu að þessu leiði og síðan þarf fjárveitingavaldið auðvitað standa við sig. Í allri þessari umræðu er eins og að blindur blettur í nálgun okkar á Evrópusamrunan og Evrópusamstarfi. Það verður aldrei til sameiginlega íslensk afstæða gagnvart gerðum og sviði vinnumarkað þar sem sameinar alla flokka á Íslandi. Við deilum það í samfélkingunni til dæmis sjónarmöðum með félögum okkar innan jafnaðarmanna flokksins á Evrópuþinginn og deilum ekki sjónarmöðum með öðrum flokkum á Íslandi nauðsynlega. Þegar sem er það algjör hugsanaskekkja að halda það sér hægt með fjármunum og með því að senda embættismenn til útlanda að leysa hagsmuna togstreitu sem að EES-samningurinn felur í sér að þarf að flytjast á hinn evrópska vettvang.
hluti af einu pólitíska ágreiningi innanlands verður þá að fá útrás á hinn evrópska vettvangi ef að hann á ekki að fá útrás hér. Og það þetta þannig að það þarf þá að gera flokkunum kleift að vera hluti af flokkstarfi sinna systur flokka á Evrópuþinginu, koma þar að mótun regna og ákvarðana tímanlega. Því að það verður aldrei hægt að búa til sameiginlega stefnu í vinnumarkaðsmálum sem ég get skrifað upp á með öllum öðrum flokkum á Íslandi. Svo dæmi sem tekið málaflokk sem er reglaður af þessu alveglega samstarf. Veiklíkin EES frá upphafi hefur verið sá að hann er embættismannasamningur íslenskra embættismanna við embættismenn pólitísks bandalags. Og við höfum alltaf verið með blindan blekkagagnvart því að innan Evrópusambandsins fer fram pólitísk afgreiðsla pólitískra álitamála og flokkapólitík hlýtur að koma þar að, ekki embættismennska. Takk á því, ég vil byrja til að Bjarna velkominn. Bjarni, við erum að koma að byrja þetta og raunin ég bað mennum að bregðast við erindu Sverri Sjöld sem við varum að bæla að kynna þér. Og kannski sérstaklega skoða sko, hann er raunin að segja að hans mat er að núverandi rannkæmi bókn í íslenskum hagsmunum og það var þrennt sem ég nefndi sko að mannafnum í Brussel skipulega stjórnarráðsins og þátt að þingis. En og síðan getum við rætt ítalega með samningin afnýtt hvernig fólk hann eitthvað ég á ekki. En Frosti var það næstu. Já, takk fyrir þetta góða erindi sem að mér fannst þetta mjög fróðvilt og gott og góð hugvekja innleðingahallan og alvarleikarni kýr og þessi samningsbrotamál sem eru fyrir eftir dómstólum. Og ástæðanar fyrir þessu getur náttúrulega verið eins og hér komið fram í erindinu mjög vel skortur á mannafla og hugsanlega haga. Þannig sem nýþingmaður sem hefur kynst þessu flóði sem líka má fram í erindinu að hérna voru 500 gerðir á ári að koma inn og 400-500 ári. Ég hugsa eftir efnarsunni þá hefði aukist mjög mikið og komið svona kúfur af slíkum innleggingum frá Evrópusambandinu og íbúið þá innleggingar og nú þegar við varum að tala um þennan innleggingarhalla sem var komin upp í fóru 1% 2011 í 3,2% eða ég hefði rétt á 2013 ég síðust að nú sér að þetta er að minnka aftur komin í 3,1% þannig að þetta er kannski eitthvað sem við erum búin að sjá það versta af ég er að veist að það er sameiginlega og vilja allra sem að þessu koma að gera eins mikið og helgir til þess að vinna á þessu og að vinna sem best með þess að en hérna það eru náttúrulega þessar ástæður hugsanlega að við erum eðlilega með fámennari embættismannakerfið fyrir mannröku til eitt sinn það hefur sitt að segja eins og síðan eins og mjög vel kom fram með líktinstæðin þá eru þeir með þessar aðstöðu ekki margir gerðið sem er yfir að Ísland er svona þarna aðeins á myndi Ég held að það sé líka eitt að þingmenn á Íslandi, þeir eru ekki með aðstofnum eins og við myndum að halda að þingmenn í Noregi hafi til þess að setja sig inn í þessum mál og þegar við fáum inn í utanríkismálanefnd á fyrstu stigu málsvörðum á tvíu blaðsíðna og við erum að svara fyrir sameiginlegu EES-nefndina þá er þetta nánast ekki fyrir lifandi manna að fara í gegnum þess að þetta er mjög mikil þéttur texti, þetta er mjög flókin mál og það er á þeim stigu sem kom fram sem er svo mikilvægt að geta vækið aðtekla því sem að betur mætti fara. Og það er alveg ljóst að hérna í fortíðinu hefur runnið í gegn hluti sem að eftir á vikja hefði verið betra að hefði stoppað á þessum fyrstu stigum. Og í þetta þarf að leggja þess að vinna. Þannig að svo getur líka verið ástæðið því að þetta gengur þetta þingi þarf og á að taka tíma til þess að velta yfir í sér hvort að þær gerfið sem eru að koma frá Evrópusambandinu, hvort að þær þurfa að breyta, hvort að þurfa að aðlaga þær innan þess svigrúm sem að gera þeir að íslenskum aðstæðum og til þess að gera svigrúm. Og það þingi bara að taka sér tíma til að gera. Og við þurfum að velta yfir þessu að gera, og maður segir það að hérna þeir eru hópa, ég það segir eins og guðlast, sko, að hérna eru hundrað í hættunni, munum mannslíf tapast við að þetta víðu örlíkið, að með það við sinnum því sem er brýtna. Það gerir náttúrulega ýmislegt fyrir brýtna og með aðkvæmt fyrir þingmenn. Og fyrir þess embættismenn í utanríkisráðuneytinu heldur en að fá akkúrat 10,00 í einhverjum í þessari innleiðingu. Við erum í 3% innleiðingarhalla, vandur minnkandi. Það er eins og að kannski 100% innleiðingarhalli á einhverju öðru máli, einhverju mjög mikilvægum máli. Og þannig að ég get ekki sett mig í spor þegar sem þurfa að koma að þessu forgangsröðunar ákvörðunum. En það er engin má á því að það er mikil vilji á okkur að gera þessu veður og núna að geta með þá resursa sem við höfum til þess að efla og bæta okkar samstarf í þessu EES samstarfi. Takk fyrir því, Bjarni. Já, þakka þér fyrir ég. Það er líka að fá til að upplýsa með kerfi sem að kostar eitthvað fáið.
Þá finnst mér að við getum gert miklu betur með upplýsingakerfi þegar við erum að leiða í lög tilskipanir og það ætti sem sagt að vera hægt að rekja sig í gegnum lögin að tilskipuninni og svo aftur að ákvörðun samningnefndarinnar í tímar er alltaf rafrænt. Þingmenn sem fá mál fyrir ætti með auðvitað að þetta geta að fara í gegnum upplýsingakerfi og rakið málið niður allt fram, allt niður að frumtexta. Nokkur atriði sem ég ætla að koma hérna að reyna að vera stuttorður. Fyrsta lagi, þetta með innleiðingahafnir. Ég átti fund með yfirmönnum ESA sem komið til okkar fyrir ekki löngu síðan og kvörtuðu undan innleiðingahafnir. Og ég spurði á þeim fundi, þetta var svo ákveð upplifun fyrir mig að fara gegnum þetta. Ég sagði, hvert er vandamálið ykkar höfða? Já, því þurfum við að innleiða þetta hraðar. Já, ég veit það, en eins og þið sjáðu þetta, af hverju er það ekki að gerast? Ég legg til að þið leitið vottalins hjá Noregi og hvað er að haga vinnubráðum með hérna normingar. Já, hvernig er þetta að gera þetta þessu kvöldi? Hvað er kjarninn af þess? Ég fekk aldrei svarað þeirri spurningu. Þannig að við fórum með málið í ríkisstjórn og fengum aðstoð við að greina málið sem að eru stundum á tíma. Hvað er stíflan? Er Alþingi ekki að létta stjórnskipunum fyrirvara? Er ekki verið að innleiða gerðir tilskipanir með lögum á þinginu? Strandart á því að Alþingi léttir ekki stjórnskipulega fyrirvaranum eða er búið að gera það og lagafrumvarpið kemur ekki fram? Eða er þingið svona lengi að afgreiða lagafrumvarpið? Eða er það kannski ekki þinglegt mál? Eða kannski bara, og það var niðurstaðan. Ráðuneytin eru ekki að gefa út reglugerðir. Það er allir innleiðingar hafnir. Þetta hefur ekkert með lagasetningu að gera. 90% af þessu er reglugerðir sem að ráðuneytin gefið út. Og langmest að því er í atvinnuvegaráðuneytinu, eitthvað í umhverfisráðuneytinu, öll ráðuneytin eru eitthvað með eitthvað svona syndalista. Og ég segi bara að þetta er ekkert mjög flókið mál, þetta er ekkert hápólitískt mál. Það vantar bara mannskap í stjórnsýslunum til að gera þessar reglugerðir. Það er innleiðingarvandinn. Hann syns ekki neitt annað um það. Vantar bara fleira fólk til að skrifa þessa texta og koma út þessum reglugerðum. Varðandi mannaflan í Brussel og svona stuðning við framkvæmd er samningsins, þá tek ég undir það sem að ég veit að var hérna í framsöguðundinu. Að það hefur meðal annars verið ofingið skorið niður og fagráðundanum hefur verið gert erfitt að fylgja eftir málum þar. Við höfum líka rátt að til í þinginu að þingið væri betri tengslum við Evrópuþingið. Að þingið ætti sinn fulltrúa til þess að byggjast með því sem að það er að gerast. Þannig að við gætum verið að sinna betur framkvæmt eða samningsins með því að vera betur upplýst um þau mál sem eru á sjóndeildarþinginu og eru svona sigla í áttina til okkar sem að muni enda með því að við fáum beiðnum að aflita stjórnskipulegum fyrir það á þinginu. Oft er fyrsta snerting þingsins við mál sem situr í utanríkismálanefnd beiðnum að aflita stjórnskipulegum fyrir það og þingmaðurinn spyr sig ok, ef við listum þessari gerðingu hérna og leitum skipunum undir hvað gerist það? Hvaða lögum ætlaði að breyta í kjörfæð og hvernig ætlaði að breyta þeir? Og því getur stjórnsýslan yfirleitt ekki svarað. Heldur bara ekki að það sem okkur ber að gera er að gera umþapil þetta við þess og þess og þessu lögum. Og það hefur stundum alltaf því að það verður tortryggni á þinginu. En hefur einhver þing, einhver tíma frá stofnun EES-samningsins stöðvað innleiðingu á einhverju máli? Stundum máli er svarið nei. Það hefur ekkert þing stoppað eitt einasta mál. En það hefur þurft að finna lausnir til dæmis núna við hérna, breytingar á fjármálamörkuðunum og þá erum við niður til að sníða sér lausnir til þess að við þetta tekjast á það gerðum. Og það var í fyrsta skipti sem að Evrópusambandið fóru raun og veru upphaflega fram á það að það erum við vikið frá þessu tekjast á það gerðum. Og það finnst við vera mikið grundvallaratriði og til þess að verðum við lengi að þá ætla ég að nefna eitt dæmi um það hversu þýðingar mikið það er, þess að ég er þeirra skoðunar að í öllum aðalatriðum hafi EES-samningurinn gengið vel. Framkvæmd hans takist ágætlega. Jú, þetta er ekki fullkomið, en þetta gengur vel í öllum aðalatriðum og því sem að máli skiptir.
Það sem ég hef mestar áhyggjur af að EES-samninginn að hversu fáir aðlar standaðum núna og að stofnanastrúktúrinn sem að er að baki honum, þar með talið ESA og EFTA-dómstóllinn, það eru of fáir að bera upp þessar stóru stofnanir sem að verður til þess að valda ákveðna hættu á að það séu ekki nægilega öflugar og sterkar til þess að styðja við rekstur samningsins. En dæmi hversu þýðingarmikið það að vera með tekjastofakerfi ICE-málið. Þá ekki bara að vísa í dóminn sjálfa. Þegar ég að vísa í það að samkvæmt nýja regluverkinu í Evrópusambandinu þá mun eitt evrópskt fjármálaeftirlit samræma framkvæmdina alla Evrópu. Frumvarpið sem að gegnum til allir neyðarlögin á Íslandi hefði ekki fengið blessun fjármálaeftirlitsins evrópska. Það sjáum við bara á greinagerðum Evrópusambandsins fyrir EFTA-dómstólnum í ICE-málinu. Þeir töldu það félagi sér mismunum og þeir töldu að hér ætti að gilda einhvers svona ríkisábyrgð. Sem sagt, neyðarlögin hefðu ekki komist nálarauga Evrópusambandsins, fjármála eftirlits Evrópusambandsins, en tveggja stóða kerfið varð okkur til bjargar. Takk Bjarni. Þetta er svona. Katrín. Takk fyrir þetta, takk fyrir erindisverðir og þú sagðir í erindi þínu að það skorti ákveðna ást og umhyggju fyrir EES-samningnum og ég stoppaði að þar og bara hugsa það er rétt, skorti ákveðna ást og umhyggju fyrir það er mjög erfitt að elska EES-samningnum. Þegar maður nálgast að þessi stjórnmálamaður og lesa það þá er þetta bæri gríðarlega mikilvægir hlutir en líka hlutir sem maður erfitt að greina mikilvægið í. Og nú er ég svo heppin að fá að sitja í utanríkismálanefnd þennan veturinn og við sitjum og ræðum mál eins og eftirlitskerfi fjármálastofnana, mjög stórt og mikilvægt mál, þessi 10% sem það nefndir sem hafa gríðarlega áhrif, en stundum sitjum við líka og ræðum breytta mál sem ég endaði á að finna gríðarlega mikilvægt en ég sá það á samnefnda mínum frosti, er ekki rétt hjá mér? Að þið svona lokuðu svolítið augunum þegar við byrjuðum að ræða upprunamerkingar á skógarauki sem okkur fannst ekki meina ekki tengja svo. Þið veitir, við bara, já, skógarauki, ok. Það er þetta sem gerir hann ill elskanlega, held ég. Og það breytir því ekki að það er margt satt og rétt í því sem hann sagt hér að það skiptir máli að við höldum vel utanum hann því að hann hefur skilað okkur miklu og það er mjög mikilvægt líka við höfum áhrif á gerðinna þessi 10% sem hafa gríðarlega mikið að segja og hinn 90% skipta líkamáli eins og ég segir skógarhöggið. Mér finnst það mjög mikið vegt að við upprunamerkjum afurðir úr timbri og ég get alveg talað lengi það, ég ætla ekki að gera núna en það er mjög mikið vegt að held ég að við verðum því að hvernig var svona haldið utan þetta og allt það sem sagt er á hann og það sem stendur í Evrópu stendur ríkisstjórnarinnar megnið að því stendur líka í skýrstu nefndar sem ég var líka svo hefðin að sitja í sem var Evrópunefnd Björns Bjarnasonar sem starfaði á árunum 2037 og megin niðurstöður hennar vörðuð einmitt það hvernig við gætum sitt betur utanum haldi EES-samninginn sem væri okkar megin plattform þar sést megin vettvangur samskipta okkar við Evrópusambandið. Og þar voru ýmsar tillögur sem vörðuðu þetta, það vörðuðu mannablót í Brussel til að fylgjast með málum og það er alveg rétt sem var sagt hér aðan. Þegar efnahagskreppan skellur hér á og skera það niður á öllum vígstöðum þá auðvitað var líka skorið niður í Brussel og kannski frekar það að það var lengri burtu eins og hér var velstug. En það hefur líka við skorið mjög mikið niður í ráðuneytum af því að það er stundum talið einfaldara. En það gerir það verkum, þannig að þegar maður tala við almenning þá hefur fólk ekki sérstaka samúð með ráðuneytum, ég finnst það ekkert mjög mikilvægt. En þau eru gríðarlega mikilvægar stjórnsýslustofnanir ef við viljum tryggja örugga og gagnsæra stjórnsýslu sem eru auðvitað undirstaðan fyrir lýðræðisríki. Þannig að við þurfum að velta því fyrir okkur hvort það hafa verið gengið á langt, bara almennt, ekki bara út frá EES. En í þessum tilraunum þarf gömlu nefndar bara sem ég viljaði. Einmitt var lögð áhersla á aukna hagsmunagæslu út í Brussel, öflugri stjórnsýslu í kringum EES-samninginn. Eins og Sverrir sagði líka að það yrði ákveðin einn aðili sem héldi utanum EES-samninginn. Einhver svona miðstýring getum við sagt um það. Og það var líka talað um pólitíska samstarf sem skipti máli fyrir okkur þingmenn þegar við nálgumst málið að við séum í
auknu samstarfi. Það var meira sem lagt til að það væri kjörið sérstök Evrópunefnd og alþingi sem dildi sem tengslum Íslands og ESB einhver framkvæmd EES-samningsins sem einnig lagaflón á vettvangi Schengen samstarfsins. Og þetta 2007 sem við skiluðum þessari skýrslu. Síðan hafa starfað fleiri nefndir, það hefur verið lagt af stað í umsóknarferli og hættið umsóknarferli. Breyti því ekki að staðan í dag er svo að við höfum þennan samning sem þarf að sýna ástofu mikið. Þannig að ég held að við höfum við erum alltaf tillögurnar á borðinu það sem þarf að gera. Og í þeim efnum þá eru 90% fyrst og fremst þessar reglugerðir, innleiðingar reglugerðir sem við höfum nefnt hér. 10% mál sem þarf að reyta mjög mikla pólitíska athygli og ég vil nú líka segja það til að vera jákvætt gagnvart þessu að mér hefur fundist verklega utanríkismálanefndar alþingis vera að þróast meiri þá átt þar sem við erum að fá málin inn áður en þau koma inn í þinglega meðrum og mér finnst það mjög jákvætt skref og góð þróun í starfi utanríkismálanefndar sem ég nefni þar sérstaklega hér því það er mjög mikilvægt að við fáum málin einmitt meðan við getum gert athugasemdir við þau en það þarf að huga öllu ferlinn frá ATB til öðreiðinlega að segja það var ekki alveg svona þitt en til þess að það virki þá dugir ekki bara þingi bæti sig það stjórnsýslan sem þarf líka að fá meira svigrúm til að geta sinnt þessu svo vel sé. Takk að þér Katrín þetta var sérstaklega skemmtileg innlegg um ástofu umhyggju ég held til dæmis að Jónas Hreinn Árnason hann sé aðalega elskaður fyrir bæði sín og írsk lög það segja þjóðlög en hins vegar held ég að menn sé búin að gleyma einu af hans fyrsta frumvarpi í þinginu og kannski í merkilega það sem var að ég man rétt samræmingu á ritgerðarborðum það sé hvernig ís, hvað er íslenskum stöðum við þið komið fyrir hugsaðu hvernig áfengi væri að þú væri ekki en Guðmundur á eftir í þessum fyrstöðum Já, spurningin hvort að segja þetta elska eða þessa mikið er mjög áleitin og krefjandi spurning skemmtileg og ef EES-samningurinn væri manneskja þá er þetta líklega góð manneskja og hefur gert góða hluti og hefur mjög víð þegar mann áhuga og vill gera vel en rosalega erfitt að tala þessi mannesku og erfitt að ná til hennar mjög tyrfin og maður hefst að ná henni snemma á daginn þannig að þetta eru auðvitað viðhóðsætt og þetta eru með hárréttur punktur og athugasemdir sem að hefur koma fram að þetta er samningurinn hann er kannski munaðarlaus eða ekki hlúð að honum en ég er samt vandinn svona tvíþættur og annars vegar er ég nú bjartsýn eins og innleiðingarhallinn á reglugerðunum ég held að þess að það er hárrétt greining sem við komum fram að bjarna það sem er eitthvað sem er að hægt að laga og það fara í, en hins vegar er það svo lýðræðisallinn, hvernig við hafa áhrif á þessa manneskju og hvernig við höfum að ná okkar fram. Ég held að við myndum vinna hér á landi svipaða skýrslu og normengjörðu og byggjum við fremur árum 2012 stöðu Noregs gagnvart Evrópusambandinu, þá myndum við nú komast að mörgleita svipaðri niðurstöðu. Þeir komast að þeirri niðurstöðu að samningurinn hefði verið þjóðfélaginu mjög góður og áherslu samningsins og innleiðingar allra og það hefði verið mjög í takt við það sem norski stjórnmálamenn vilja og þetta er alveg fyrir mjög til hagsbóta en það vita það til í þessu húsi hverslags kraftaverk samningurinn gerir fyrir allt vísindastarf og menntasamvinnu og þarfnæmdu göldunum og í atvinnum lífinu fyrir færanleika vinnuafs og þarfnæmdu göldunum þetta er tímamóta samningur fyrir íslenska hagsmunum og langstesti alþjóðlegi samningur sem Íslingar eru aðeina að og hefur gert gríðarlega mikið fyrir okkar samfélag. Það sé engin spurning. En það var líka niðurstaða norsku skýrslunar að það var einhver ekki lýðræðisallið. Og norðmenn hefði ekki áhrif á þessar innleiðingar. Og í raun og veru eins og mætti lesa úr skýrslunni að þá var það bara svona spurning sem að vata eftir, ég meina út af því að samfélagurinn er í meginatröðum góður ef það var sætt okkur við því lýðræðisallið. Og mér þarf að svipu spurning og blasa við okkur. Ég held að þó svo að við myndum við að fara í samstarfum normum við erum að meira áhrif, setja meiri peningi það að hafa áhrif, þá yrðum við alltaf fram á gangi. Við myndum verið
þrjú fram á gangi eða 15 fram á gangi, við erum alltaf fram á gangi. Og þetta er alltaf spurningum að hitta þessa mannesku strax sem hún kemur út úr herberginu sínu á mótnana og reyna á áhrif, en við erum fram á gangi. Ég ætla ekki að halda áfram líkinguna, við erum sem sagt aldrei upp í rúmi. En hérna, og það sem að blasir við þetta við, þegar það eru aðrir valkostir í samvinnu við Evrópulöndin, er að mun einhvern tímann eitthvað koma í staðinn fyrir það ef við höfum ágjör að líðræðis að það nokkur andum, að mér er andum, að það sé ekki líðræðis að því. Mér er andum fullveldi landsins og mér er andum það að við sem Íslendingar höfum áhrif á það hvernig okkar þjóðfélag er. Kemur það eitthvað í staðinn fyrir það? Og er eitthvað til eitthvað betra skipulega en það að hafa aðild að öllum grundvallarstofnunum Evrópusambandsins, að öllum ráðum Evrópusambandsins, að hafa Evrópu þingmenn, og þeir eru ekki bara þingmenn, þeir eru líka með starfsmenn. Og bara það eru margar fleiri starfsmenn en einbetur sér að Evrópumálum endur við höfum núna. Kemur eitthvað í staðinn fyrir þetta? Getum við einhvern tíma leiðrætt þennan lýðræðishalla svo fullnægjandi sé og haft ykkur áhrif innan Evrópusambandsins og öðruvísinn að gera það eitthvað? Og ef við viljum það ekki, þá held ég að það blasir við að við þurfum einhvern veginn að sætt okkur við það. Að við erum þá bara þiggjendur að meginstofni til að þessari löggjöf, þessum reglingir, þessum tilskipunum og verðum að vonast til að þær verði áfram góðar af þessu samfélagi til hagsbóta. En ég held við þessum frekar að fara. Þetta var mjög gott innlegg og hérna kannski byrja bara á þessum stjórnarskránum. Mér skilst að svo vinna sem hefur verið að vinna í sérstakum nefnd um breytingar stjórnarská sé akkurat að huga þessu og hún ekki kemur það einnig einstamind í afbreyta núna á þessu kjörtimbili. Og ég tel að það sé mjög mikilvægt að lagfara þennan hlut og það er hluti þessu vinnu, svo best sem ég veit. Og svo ég sé það og minn flokkur. Varðandi stöðuna á ES fyrirbærinu öllu, að sjálfsögðu er þannig að ég hafði tölvöld mikla ágjöf að hefur ekki átt sér stað einmitt svona dýpri umræðu nákvæmlega hvað þetta þýðir, hvernig það þróast, út af því að samkvæmt því sem að ég best veit og ég er þá ekki með puttan algjörlega á púlsinum. Að þá virðist hlutverk samningsins skapar öðrum Evrópuríkjum eins og komst inn á ekki skipta þeim frá svona mikið máli. Og hérna, þá veltir maður fyrir sér og ég vilja að það væru einhver vettvangur til þess að verða með þetta inn á Alþingi sem ég finnst að mjög oft vera einhvern veginn ekki að horfa langt í framtíðar og hérna, minnst ekki verið með vettvangur til öðrum, þannig ég er mjög ánægð að þessi fundur til þessu fundar var boðað, þannig að við getum einhvern veginn fengið smá innsýn inn í hvernig við ætlum að gera þetta og mér finnst að vera algjör limboð út af því að á einu höndina, út af því að sumir vilja ganga í Evrópubandalagið og þá er einhvern veginn ekki rætt þetta milli sig. Og mér finnst að þurfa að rækta millistigir sem að ef hvernig getum við beitt okkur meira í limbo. Hvernig getum við, eins og mér finnst mjög merkilegt þegar ég voru að hugsa út í það að það er einn pílataþingmaður á Evrópuþinginu og hún leiðir starf á Evrópuþinginu um hundsréttarmynd. Eitt þingmaður fyrir pólitískar hreyfingar sem allan heim. Þannig að maður getur að skrifa mikið áhrif þar, en stóra spurningin er hvernig getum við haft áhrif í millibils ástandinu og erum við þörf á því? Mér heyrist það út frá því erindi sem var talið inn í spurningu þinni að við þurfum að fara í alveg stefnum að vinna um þetta. Hvernig er það að nýta stöðuna sem við erum í þetta? Takk, Árnum Pál. Við byrjum eiginlega bara aftanbrák í spurningum skúla. Varðandi stjórnarskrána, þá held ég að það liggi í augum uppi að þurfa að setja stjórnarskrána ákvæði. Ég hef efasemdir að leiðin sem verið er að semja núna við Evrópusambandið á sviði fjármálamarkaða standist ákvæði stjórnarskrána. Ef að menn sé, og ég er alveg tilbúinn líka að skoða hugmyndina sem að skúli reyfar, en að
við afnæmum tvíeðli íslensks réttar og hverum ekkert sérstaklega á að þetta eru að innleiða samninga sem Ísland undirgengst á erlendri grundu. En þá þarf líka að gæta mjög vel að því með hvaða hætti við gerum slíka samninga. Og það þýðir þó ekki að aðhenda vald þar utanríkisráðuneytinu eða embættismönnum þar. Hinn pólitíska ákvörðun verður þá að koma áður. Það verður að vera pólitísk aðkoma flokkana að ákvörðunni og sammæli þeirra áður en Ísland er þjóðréttarlega skuldbundið með þeim hætti. En ég sammála hugmyndin í grunni. Varðandi síðan stofnanir skilningin og þekkinguna á EES en Evrópusambandsins þá deili ég þeim áhyggjum. Ég bara vil rifja upp að fyrir nokkrum misserum á iðnþingi rakti forstjóri stofnandi Krónkrón vandann sem að það ágæta fyrirtæki hafði lent í við það að reyna að vera stunda iðnframleiðslu á Íslandi út frá þekkingu og sem sagt tísku dróðum. Vegna þess að þegar við erum að senda sínu sorg vítt og breytt um Evrópu þá skildi engin tollvörður eða þekkti til við stegið eða samans. Þetta olli því að, og það við okkur finnst að fyndi, þetta olli því að þeir töldu sem raunbeður þetta fyrirtæki sem vildi starfa gegn höfuðstöðar að setja upp söluskrifstofu í Hollandi sem sér öll samskipti við Evrópusambandið. Þannig að EES samningurinn á sviði iðnvarnings virkar ekki betur en þetta samkvæmt beinu, beinni reynslu sögu fyrirtækis á sviði iðnframleiðslu. Og ekki gleyma því, gott fólk, að þetta er grunn Evrópusambandsins, það er innvarningurinn, það er elstu regluna sem að gilda innvarningi. Þetta veldur því síðan að þá þurfum við að hugsa býtum hvernig þátt að framfylgja samningi sem engin leitaði til eða fá leitaði til. Og það er alveg rétt einan stofnana Evrópusambandsins sjálfs hefur er minnkandi þekkinga á samningnum og svona minnkandi næmni fyrir þeim. Auðvitað held ég að þetta snúist í réttum pólitískan vilja þegar auðvitað er bara mjög gott og þetta er rétt sem að Skúli nefnir gegn sem er Noregur. Öll þessi sjónarmið og þessi álita á hafa dregið með okkur í samfylkinguna þegar niðurstöðu að þessi betra að sækja með aðild að Evrópusambandinu og fá fulla aðild að ákvarðanatökunni með þeim hætti. En ég held líka að skipta mjög miklu máli að menn nýti þau, að menn skilji Evrópusambandinu réttum skilningi og það er ekki þannig að annarkvort göngum við Evrópusambandið og séum þá að fullu þáttakendur í mótun reglana eða við höndum áfram að nálgast þetta sem vildir ekki að viðfangsefni eins og við erum að gera í dag. Ég held að ef að menn raunverulega meina eitthvað með því að reyna að tryggja tilvist EES samningsins til lengri tíma þá þurfi í því að felast skilningur á því að hann er pólitískur milliríkjasamningur og að þjóðkjörnir fulltrúar verða þá að beina á mótum regna ekki gegn embættismennsku. Úrlausnin þess að stungið hefur verið upp á til þess að efla EES samningi með því að búa til skrifstofu þingsins og hafa einhverja embættismenn frá þinginu í Brussel er bara tómt kjafta þeim, með reyngu skýta. Það þarf pólitíska aðkomu, hinir pólitísku flokkar þurfa ekki að tala við hérna pólitísku flokkar pólitíska stefnumótum ef að þetta á að skila einhverju til þess að stytta vinnslutíma gerðana hér á Íslandi og draga úr innleiðingarhalla og ef að hinn pólitíski ákvörðunarþáttur er vandamál í innleiðingarhallan við höfum svo er aðeins sjónan eins og Bjarni rætti hér aða að yngsum leit er ekki pólitískur innleiðingarhalli þetta framkvæmdalegur en þá það líka grípa til þess að ekki nóg að samþykja á ríkisstjórnum fundi í þeirra metnaði út af Evrópustefnu og gera svo með það. Það er gott, við erum núna eftir svona cirka hálftíma á fundinum. Við erum Þorsti, þú er næstur. Já, það er að sagtu hugleiðingar um framtíð samningsins sem ég held að sé mjög mikilvægt fyrir okkur að íhuga ígrunda eins og norminn aðra ekki rá og þó að þessi ekki endilega merki að nokkur þáttum að ég telja þeir takk á stefnu að hætta í EES samningi, ég þekki engar sem hefur þá stefnu sérstaklega, að það þurfa að vera til bland G og sér. Og við þurfum að átta okkur á því, byrja á því til þess að gera skýrst eins og Norðmenn hafa gert, það hvernig hefur hann reist ef við fórum tilbaka, hefur hann skilað því sem við byggumst við, hefur hann verið bara góðir hlutir, hefur hann líka verið ykkur gallar. Og eins sem ég tek eftir varandi samningin núna sem við erum í þessum við líka þessum staðan núna einleggingarhallinn. En líka sem ég tek eftir að þessi maður sem við erum að líka við þessum okkur sömu líka verður og sömu líka ekki verður, hann hlustar ekkert mjög mikið
Hann segir, já, þetta var bara samþykkt fyrir hérna 10 árum og þú þarf að kjósa þegar þitt þá getur þú ekki breytt í computer says no. Og hérna það ekki að breyta neinn. Alveg saman þá við viðurkjörum öll að þessi tómvillir sem þetta hefði öll sjálfsögur auðvitað það hér fyrir Ísland, þá getum við ekki breytt í. Það finnst mér ekki vera gott leiðarnest inn í framtíðina, auðvitað mér alltaf safnast upp í ykkur svona mistök sem þarf þá að vandamálakvæmkinn þarf að þá að setjast yfir og reyna að laga. Og það eðri góð sambands, væri það, að við myndum þá að hafa ykkur slíkan vettvang í þessum samningi. Ég veit ekki það hvort að ESB hefur fullan áhuga á þessu ekki, en ég veit að ESB er náttúrulega ákveðni vegferð sem er sífellt nánari samrunni. Og við sjáum það í því að yfir þjóðlega stofnanir og við sviði fjármála markaðarins eru núna að fá heimildir til þess að gera aðgerði beint inn í ríkjónum sjálfum. Og að sjálfsögðu þá þarf þetta getur endurspeglast inn í okkar ríki sem værum aðlega með þess samningi. Og nú erum við búin að koma því að þetta tækja stóðakerfinni, með því að við komum að snemma málum. Það er við erum bara mjög þætt og gott starf, bæði af norskum og íslenskum embættismönnum, mjög vandað og gott. Og vonandi þess að það sem þarf að koma í fyrir. En ég held að það hljóta að vera samt spurning sem við þurfum að spyrja okkur. Er þetta endilega eini mögulega útfærslan af góðu sambandi við þetta ríki sem er að vera til, hvort einhvern evrópskur stór ríki eða Bandaríkja Evrópu sem þetta stefnir í, að við erum svona náin samband að lög þeirra komi hingað inn sem að mun alltaf fjalla meira meira samvöldi eða svona Bandaríki. Það getur verið að segja, verði þetta verið að koma í fyrir og menn er farin að tala hér að setja inn stjórnarskrána einhvers konar möguleika á framselja hlutveldi þjóðarna. Ég set bara varan í því, en þess að í raun og veru verið þá slíkt framselja verið gjörsamlega afturkallanlegt án skaðabóta, bæði þá einkaðalum og þessum aðalum. Og einnig verður átt okkur því alltaf þegar við framselja slíkt vald, þá verður framselja vald kjósendan til þess að velja sér kjörna fulltrúa til þess að taka ákvarðinu sín mál, sínu svæði, allt slíkt framsal til yfirþjóðlega stofnana, jafnir þó um aðgangaði, er ekki áskipt á það að við fáum einhver áhrif, við fáum 1% til þess, ef við værum í ESB sem er mörgum hugna sérlegu, geta alveg skila það að það eru ólíka skoðan á því, 1% þingmann á þinginu, og ég er ekki eins og viss um að þingmennir sitja í lögin, þannig að þess að þeim lögum sem við höfum að sjá er að maður veldi í þessi hvaða þingmenn á öðru þinginu börnast fyrir því að í þessu nýju fjármálalögum er þið 200% bónusar á bankamenn leifileg og jafnvel á innri endurskotir í mörgum. Var einhver kjósandi í Evrópusambandinu bað það? Ég óttast að það hafi ekki verið þannig. Ég óttast að þeir sem eru fulltrúar stórfyrirtækjanna hafi eyru þessara embættismanna sem að semja þessu löggjöf. Við í hérna þinginu á Íslandi, litla þinginu, þurfum bara í því að nánast að allir ekki sprengu að ég klippa á bláa víði eða hennar rauða. Ef ég klippa á rauða þá bara verði í gegn. Hvað gerist þá? Er það hugsanlegt kannski að þessi frelsisvæði sem gerðist þetta 1993 með inngöngunni í EES, sem að byrja öll konar spennt fyrir því, leiddi til svo mikils frjálsvæðis að hérna óx bankakerfi okkur fyrir höfum með slíkum tjána við erum ennþá að eiga við það. Við erum einan hafta. Við getum ekki vita hvað hefði gerst ef við höfum ekki gert það, en það eru kenningar og skoðanir uppi það. Hugsanlega hafði þetta verið innleitt með þessu frelsi og vegna sem við klipptum ekki á reyna nýr í innleginni. Þannig ég held að við þurfum að gæta það okkar fullveldi, halda í okkar frelsi til þess að setja okkur eigin lög. Það er ekki víst að það bankakerfi sem að tilkast í heiminum eins og sé hið eina á rétta bankakerfi sem að við erum innlega hugsanum hlust. Þannig ég set bara varður það, ég held að við þurfum að eins og norðmenn að gera á 20 ára fresti góða vandaði skýrslum þar, hverju eru þetta samt að skila og hverju eru valkostirnir og hugsanlega við þetta svo að þetta sé besta mögulega samstarf. En ég held að þessi bara þarf þörfina. Það voru ekki Bjarni. Já, það var gott innlegg um Skúla hérna og veltum mörgum grundvallar spurningum. Nú langar að byrja á því að koma aðeins inn á lýðræðishallann í ESB-samningnum. Svona mjög gróft reiknað, þá væri manneskinn hérna sem situr ein á fremsta bekk fulltrú í Íslands á Evrópuþinginu. Og restinn var einir. Nei, við myndum hendur þá verið neyndingmann, en hún, þetta er svona cirka hvort hlutur. Á Evrópuþinginu eru þingmenn sem að hafa ekki frumkvæðisrétt. Þeir eru pólitísk stjórnir inn á þingið, en það er framkvæmdastjórnir sem eru frumkvæðisrétt. Og hún er ekki pólitísk stjórn.
þar munum skipa til sætis. Einn var forsætisráðherra í Finnlandi daginn, hann hætti, hann nú orðinn kommissar. Hann var ekki kosinn til þess. Það nú ekki sérstaklega lýðræðislegt hvernig reglur verða þannig til þar. Þar fyrir utan óhætt að fullyrða að Evrópuþingið eins og önnur deild í pólitík í Evrópu. Fyrsta deildin þjóðþing. Önnur deildin Evrópuþing. Þeir sem ekki ná árangri heima við, þeir reyna oft fyrir sér að koma til Evrópuþing. Þannig eru það. Og hvernig kosninga það? Hún svona 20% liður. 20% kosninga til Evrópuþings. Ef menn myndi spyrja hinn almenna kjósenda í Evrópusambandinu, í aðildarríkjunum, hverjir væru þingmenn fyrir viðkomandi aðildarríki, þá væri í flestu tilvikum fátnusvör. Þannig að mér finnst alls ekki hægt að stilla til þannig upp að við séum annars vegar með hinn lýðræðislega Evrópusamband og síðan hins vegar hinn ólýðræðislega EES-samband. Hvorugt kerfið í sjálfu sér fullkomið, en það svo langt frá því að Evrópusambandið sé hið fullkomna lýðræðislega langt frá því. Og reyndar það svo að í dag er einmitt fyrir að halda svona fundi stöðu og horfur Evrópusambandsins út allt Evrópusamband að ég tala ekki stöðu og horfur Evrópusambandsins út allt Evrópusamband vegna þessara djúpstæðu lýðræðiskreppu í raun og veru sem samband er og samstarfa hinum ýmsu sið sem er síðan aftur forsenda fyrir því að í Bretlandi er rætt um það í fullri alvöru að endur semja aðildina að Evrópusambandinu og vera það í framhaldinu undir þjóðina hvort að það sé eitthvað sem myndir til felsinni. Að heita til baka völd á sama tíma og aðrir eru að berja fyrir því að völd sé ríkari mæli framselt til Evrópusambandsins. Og það er á sinn hátt, þá myndir þversögnin í öllu saman að á Íslandi erum við í aðra röndin að tala beina aðkomu þjóðarinnar að ákvörðum, að mikilvægum ákvörðunum, en í þessu tilviki erum við að tala beina ákvörðu þjóðarinnar að því að framselja völd í stærri mæli út úr landinu til annar. Til þess að hóps hérna á meðan að hún gegnir hagsmunum Íslands, þessi sem situr á fremstakarnir. Þetta ekki alveg einfalt mál, það voruð fyrirkomlega fyrirkomin, mín skoðun hefur verið svo að við hefðum nóg með að framkvæma þjóðfrelsið og að við hefðum lítið upp úr því að ganga lengra inn í þetta samstarf. Og þeir þættir sem menn hafa fram til þessa litið á sem eftirsóknarverða, þeir eru í ákveðu uppnámi. Og hérna hefur verið bent á að það er sérst að takast á tvær meginstefnur, tveir meginströmmar í Evrópusambandinu, annar vill ganga til frekari samruna, hinn vill vinda ofan af samruna. Og það eru flokkarnir sem eru að sækja sér veðrið, sem eru komnir núna með 10% atkvæðanna á Evrópuþinginu. Flokkarnir sem eru farnir að stríða stóru flokkunum víða í Evrópusambandinu, til dæmis í Bretlandi, til dæmis í Þýskalandi og víða, sem eru skeptískir á þessa þróun. Og í því sambandi verður það að velta, það er sérst í því samhengi öllu sem við erum að vera að velta þessu fyrir okkur meðan. Hvað þýðir það að ganga í Evrópusambandi? Hvert er það í raun og veru að stefna? Þessari spurningu er ekki hægt að svara með skýrum hætti í dag. En hann orðaði það ágætlega formaður utanríkismálanefndar þýska þingsins Bundestag þegar hann sagði Evrópusambandi er einstefnisgata. Þú getur bara gengið eina átt til frekari samruna. Þú getur aðeins ráðið í hversu hratt þú gengur. Og það er sem sagt átök grundvallarefni í þessu Evrópusambandi. Varðandi álitamálið sem að Skúli kom inn á, þá finnst mér vera vel unnið að því í stjórnarskrárnefndinni að móta ákvæði sem við gætum komið til álita og við erum að botna samt umræðum það hvar við erum nákvæmlega stefnt í dag og hvernig við raunum verið rétta ástandi myndi breytast með nýju stjórnarskrárákvæði sem að heimilaði slíkt framsal. Mér finnst við varla komin á þann stað að geta svarað því og verið sammála um að hvar við erum stefnt í dag og það verður ákveðið spennu sem við erum ekki alveg komin að finna út úr. En það eru full rök fyrir því að færa slíkt ákvæði í stjórnarskrána. Varðandi stofnanirnar, þá er eins og lýst á því, ég hef áhyggjur af því og við þurfum að eiga samtal við aðrar eftir þjóðir, þeir eru reyndar ekki mörgum til að dreifa.
en þetta á að vera okkar sameiginlega verkefni að viðhalda styrk og hérna, trúverðileika okkar stoðar EES-samstarfsins og varðandi ákvæðan innan Evrópusambandsins og í Noregi þá tek ég undir það að þetta er vist áhyggjuefni en á sama tíma eru þessi hlutir að gerast í Evrópusambandinu og náum til að mynda breyta árangri í því að endur semja Evrópusambandið og náum þessi bylgja sem að rísa í Evrópusambandinu frekari skriðþunga það að segja að öll innan Evrópusambandsins sem að vilja ekki eins konar sambandsríki, þetta vilja draga úr miðstýringu og heita tilbaka til þjóðríkjanna frekari völd þá kunnum við að sjá eðlisbreytingu á Evrópusamstarfinu sem að ætti að geta opnað möguleika á því að uppfæra EES-samninginn í samtali við Evrópusambandið og það væri orðið tímabært. Ég hef aldrei skilið tregðuna Evrópusambandsmegin að vilja að ræða uppfærslu á EES-samninginn. Takk fyrir þér, Bjarni. Nú erum við 17 mínútur eftir. Katrín, þú fæst. Engi pressa. Já, ég get spurningu fúla 9.5 því hún mjög góð og varðar þessi grundvallaratriði og ég bara til að vera mjög stuttur, fólk og segja mjög margt gott hérna en við erum í tvítið eða sem við erum í tveggjastóða samstarfi þar sem öðrum erum með EFTA sem við þróast og tiltekin með og allt annan hátt en Evrópusambandi sem er hinum. Og auðvitað veldur það vanda þegar við erum með samning sem byggir á samstæði tveggja stoða og við getum séð að stoðunum þróast með talsvöld ólíkum hætti. Ég hef ekki að endurtaka þess að Bjarni sagði hér áður um þess að togstreitu, hún vissulega til staðar og hluti af vanda öðrum svæðisins sem menn benda núna og ég vitni Piketty, Thomas Piketty sem var í vitri speaker sem þið hafi vatnulega eða mörgverðlýsi núna í vikunni. Þar sem hann greinir í raun og veru stöðu vanda erfunar þannig að það þurfi að stíga miklu frekari skref í allt að samræmdri stefnu bæði hvað varða peningamálastefnu og líka hvað varða skattastefnu og það sé eina leiðin til þess að erfunar dugi sem þessi sameiginlegi gjaldmiðill það sé að dýpka samstarfið á bak við erfunina eins og hún líti út núna þá gangi hún ekki upp og mér finnst þetta vera þetta þessi gríðan umra og kannski þetta líka ástæðan til því að þekking manna, ég geti ekki undir það á EES-samvinnum með takvöku er að það eru gríðan og stór viðfólksefni innan Evrópusambandsins til þess að gera það verkum að EES-samvinnum verður kannski að einhverju leiti útundan. Ég held eins og að hvað var það stofnandi sem við erum að þetta, þar sem það eftirlíkir og sjálfsögðu það okkar hlutverk eins og hinna þjóðana að styrkja þær stofnandi. Ég þekki þessu umræðu frá Noregi og hún að einhverju leiti til sprottin líka því að Noregur upplifir sig gátið sem aðal stofinn í þessu EFTA samstarfi og gæti allt eins jafnvel staðið einn. Það er umhugsunarefni fyrir okkur Íslendinga, þó við getum ekki lært meira mörgum því. Hvað var það fullveldisákvæði stjórnarskrá? Þá er það til umræðu. Gaman sem að því ég sé líki þeirri nefnd, stjórnarskrárnefndinni, og ég held hins vegar að við séum ekki komin á þann stað að við séum að fara að stíða ykkur frekari skref á borðum þau sem þú nefndir Skúli þar að segja að fara inn í einhverja beina innleiðingu gerða. Ég sé það ekki fyrir mér sem raunhæft næsta skref. Við erum enn að bara í raun og veru að ræða hvaða nauðsynlegu breytingar þarf að gera því það er alveg að reyna að sumta því sem við erum að innleiða vegna EES-samningsins er svona, ég tel á minnsta hvort að það sé á gráðu svæði eða hvort það standi stjórnarskrá. Þannig að þarna, það er auðvitað svona einn knýjandi ástæði fyrir því að það þarf að skoða fullveldis framsal valdheimilda innan stjórnarskrá. En ég held að ég láti þetta bara að duga, svo komist kannski einhvern veginn spurninga. Já, hvað er þetta síðan til þessar kvotu? Já, þakka fyrir þetta. Svo spurning og hugleikar. Já, ég held að það þurfi og hefði þurft bara strax í upphæði að fullveldisákvæði stjórnarskrárinnar að veruleika EES-samningsins. Það sem bara verkefni sem er fylgjandi í þessu fyrirvara við það að opna á bara svona beina innleiðingu í stjórnarskrá á reglugerðum en þá það verður hugmynd. Svo auðvitað eru augljósar ástæður til að hafa áhyggjur eða velta fyrir sér stöðu og horfum EES-samningsins. Ég meina það er þetta byrja
EFTA-ríkin byrjuðu það ekki sem sjö ríki aðlar að þessum samningi EFTA megin og eru núna þrjú og þau eru náttúrulega auðvitað mega bara ekki vera mikið færri en það. Þannig að ef eitthvað allt þessum ríkjum, Noregur eða Ísland gengi á í samvöldi að þá er nú líklega þessi umgjörð sko liðundi lok. Þetta er sínum svona frekar líklega sko. Og, sama, og þetta leður auðvitað til þess líka að stofnanum 400 veist og líka vitund ESB megin þennan samning. Allt saman er þetta líka ástæðan fyrir því öðrum fræði að maður eins og ég og við í gert í framtíð og margir fleiri Íslendingar höfum áhuga því að verið aðeins að vera með ESB klára samning og fara á það inn með góðan samningi en þess að það væri betra. Ég ætla þetta að bakka með víkinguna mína um biðsalinn og við séum fram á gangi. Vegna þess að mér finnst þetta ekki vera fullnægjandi staða fyrir fullveldið. Við erum þegar að innleiða um 2/3 af löggjöfinni og við erum ekki í ESB. Það er staðreynd sem við verðum að velta fyrir okkur og taka alvarlega. Þegar ég segi, þetta erum við raun og voru að stóra hluta aðilaga að þessu samanlega. Þetta er alltaf spurningum bara Evrópa eða ekki Evrópa. Við erum alltaf bara á mjög stórum hluta. Þetta er alltaf spurningum við eins og áður erum og alltaf hvernig við ætlum að hafa okkar sambandi við þetta bakið. En við erum alltaf mjög stórum hluta. Og þegar ég segi biðsalu, þá er ég að reyna að við höfum jú vissulega áhrif á það á einhverju stigi hvernig hlutinir eru gerðir. En við höfum ekki áhrif á það hvað er gert. Ekki svo ég vil til. Og mér finnst þetta ekki svona mjög hástemmd eða metnaðarfull hugmynd fullveldið. Mér finnst það getur verið stór sigur fyrir einhverju að gera lítið úr því að það megi nota fiskimjöl á Íslandi sem fóður í landbúnaði. En þetta er ekki stór sigur fullveldisins. Þetta er ekki stór skref fyrir mannkynið. Ég hef aðeins meiri metnað en þetta, ég myndi vilja sjá okkur sína frumkvæði í umhverfismálum að Evrópuvettvangi, frumkvæði í mannréttindamálum, frumkvæði þegar kemur að jafnrétti kynjanna, réttindu minnihlutahópa. Ég vil að við sem þáttakendur í öllu þessu ágætt dæmi sem Birgitta nefndi á þannig, eina þingmann Pírata sem eru leiða þar ákveðna vinnu. Þetta ber allt fram á þessu vettvangi. Og við erum ekki við þetta borð. Við erum ekki að segja hvað við viljum gera þegar það kemur að umhverfismálum til dæmis. Ekki á réttum stöðum. Auðvitað er alveg saman ekki fullkomið. Það er svo langt í frá. Og auðvitað erum við smá. Ég held að því við ekki breytt nema með stórkostlega auðnum banninum. Sko að okkar aðferð til að hafa áhrif á alþjóðavettvangi hefur alltaf verið gegnum það sem við segjum efnislega. En ekki gegnum eitthvað magn eða eitthvað svona, þegar þið verið eitthvað stór valdablokk. Því er ekki breytt og þetta er mjög góð dæmi um það hvernig Íslendingar hafa ná árangri á alþjóðavettvangi með því bara hvernig þeir hafa hagað málflutningi sínum. Það er hlustað á Íslendingar, þeir eru rótgrófið lýðræðisríki. Og þetta eru bara, það eru örmjöld að dæmi þetta. Þess vegna hef ég einhver áhyggjur að því að þó svo að hlutfallslega hefur þennan sagði að þú væri bara einn þingmaður frá Íslendingum inn í Evrópuþinginu. Ég hef einhver áhyggjur að því að hann myndi reyndi að nota það sætti mjög vel. Og mér finnst miðað allt og allt að við erum kossi mér að þykja þetta allt saman, að fá eigum að stíga þetta skref og eiga þess að fjóra þingmenn hann, eiga okkar fulltrúa í framkvæmdaráðinu. Ráðurlöðum og taka þá umræði hér hvernig við viljum í krafti okkar fullveldis, okkar áhersluna, breyta heiminn, breyta Evrópu, leggja okkar mörgu, en hafa ekki bara áhrif á það hvort að við fáum að fóðra bennirnar okkar með fiskimjöli. Þetta er fín spurning og ég hef verið að fara í gegnum skýrslum um sömu sem gerist í sparisjóðunum og það er ljóst að við hefum, þannig að við hefum beitt okkur fyrir undanþágu að þá
hefði hlutna ekki farið en þeir fóru hjá Spærisjóðan. En það er líka þannig að þá voru svona fólk með mis, hvað maður að segja, ekki tilkomlega kannski þungið minnimáttakenn sem ákvaða að gera Íslanda að fjármálavelti í Evrópu sem að misnotaði sér glöður í spennum væri bara að þetta hakka sig í gegnum sannhengi hvað þetta er lögum fjármálafyrirtæki. Þannig að sjálfsögðu hafa það áhrif en þá spyr maður sér líka ábyrgð þeirra sem að byggja þessum gegnum gegn að tryggja ekki að það væri ekki hægt að mistrist þessum glöðum. Og það kemur þá að því að lögur þannig að þau eru manngjörn og það er engin lög sem geta náð okkur um allt og fyrirbyrgt að þau séu hakkuð einhvern hatt. Það eru bara mist vel gert og lögur eru frekar illa gert og ef lög er þannig að skilur þau enginn með um þann brusselisk og ég kann hann ekki og ég hefðast mjög með nokkrum að læra hana en ég finnst sko, finnst rosalega mikið að flýka þetta til haga. Mér tók fyrir þessi tvígang að byggja frestun á því að Ísland muni taka upp EES-gagnagildina og það hefði ekki verið stöðvanum á því að ég hef sérstakann ábúðum og þekkingu og ég vissi það út af því að ég er að fylgjast með hvað er að gerast í Evrópu gegnum mína fólkið sem kollega þar að það hefði verið fellt dómur hjá stjórnarskjóðdómstól í Þýskalandi með þetta verið ólögmætt og víðar í Evrópu. Samt aftur þrýstæði fyrir gegn þó að vera svona mikil óvissa um þetta á Evrópuþingsvettvanginum og sem betur þegar þú bara komum fréttir síðustu viku og það stendur ekki til að gera nýja gegn hérna gagnagrindu eða bakgrindansum. Þetta er svo mikið magn og auðvitað þarf að hafa marga starfsmenn þó þessi bírókratar eða þingmenn sem fylgir eftir og auðvitað getum við meðan við erum í limbóðum og meðan við erum einhvers staðar á milli, ég upplifu fyrir síðanfólkar á milli að þá getum við haft áhrif og hérna, auðvitað væri gott að hafa meira samstarf til dæmis við okkar grúfur á Evrópuþinginu ef við fylgjast með að hafa áhrif á þegar ef við gera hlutina í frumbyrjun. En já, ég held að EES-reglugerðin hafi haft áhrif en það var líka út í að það var intent að misbeita löggjöf og það er löggjöf sem hefur verið aðlöfnir höfðu áhuga að vera stórvissíkar. Takk, ekki það eitthvað mínútur mann. Já, hefði hrunið orðið á EES-samningsins. Ég innflæði fjár hefði aldrei verið með þeim sama hætti að hún höfð vegna EES-samningsins á sínum tíma. Íslenska krónan í fjölfrelsi reyndist allt og einhverða mynd. Það hefði örugglega verið betrarhugröður með evru að sumuleyndi en það hefði líka skapað aðra hætti. Þannig að það er ómögulegt að gera þetta alltaf upp í einu stundu svari og sérstaklega vegna þess að ég held að fjármála öll á Íslandi hefði alveg örugglega heimtað að fá jafn frjálslega reglur sína starfsemi eins og fjármála fyrirtæki í öðrum löndum þó við hefðum ekki verið aðeins EES. Og það er bara horfi ég á áhrifamátt þeirra afla. Aðeins síðan, sko, þegar maður ræða þetta þá hann verður ekki gleyma því að þegar samningarnagurinn er gerður er býsta mikið jafnræði í stærð og efnahagslegu vægi milli EFTA stoðarinnar og Evrópusambandsstoðarinnar, það hefur algjörlega hrunið, það er jafnræði. Og það veldur því auðvitað að við erum alltaf með umgjörð sem passar ekki í raunveruleikanum. Við erum að reyna viðhaldunum, umgjörðinni með pólitískum vilja, en efnahagslegi grunnurinn og pólitíski vægisgrunnurinn, hann stemmir ekki. Að síðustu síðan varðandi talið um íslenska hagsmunum. Og ég er orðin alveg hundleiður allt í umræðu Evrópusambandsmálum. Og það er ekkert til sem heitir íslenskir hagsmunir þegar pólitískur samruni er annars vegar. Það er bullandi pólitískur ágreiningur það innan Evrópusambandsins, rétt eins og á Íslandi, með hvað hætti að hafa bónusum í fjármálakerfinu, svo dæmis í deilum. Hvort að kjarasamningar eigi að vernda útlendingar sem koma á leið og starfsmála leið eins og annað dæmis í deilum. Þetta er efnislegur ágreiningur, milli stjórnmálaflokka og jafn hér á landi sem í öðrum löndum. Og þess vegna hlýtur áhrifavald okkar á þessar tilskipanir ekki að felast í því að telja út hvað Ísland eigi marga þingmenn. Ísland muni gegið eina slag þingmann.
Það verða íslenskir fulltrúar í stjórnmálaflokkum sem munu þurfa að mynda bandalög með félögum sínum í þeim stjórnmálaflokkum pólitíska breytingum. Og þetta nú bara lágmark að menn fara átt að sjá þessari staðreynd. Við erum föst í því að líta á Evrópu og aðeins Evrópusambandinu í gegnum þetta einbirni sem embættismannasamningurinn ESF. Og við horfum framhjáinu raunverulega veruleika. Þarna á hverjum degi verið að takast á mikilvæga hagsmuni rétt eins og hér á landi. Og við höfum kosið að okkar stjórnmálaöfl eigi ekki aðkoma að því og okkar verkalýðshreyfing eigi ekki aðkoma að því og þess vegna viljum við mörg sæti með aðild að Evrópusambandinu og verða hluti af þessu. Takk að því, Guðjón Þorsteinn. Já, ég tek mér þá líka mínútur svo áttimál. Við getum að tala fyrir svo líka. En sko, varðarspurninguna getur verið kennt EES-samningum hrunið. Ég myndi ekki ganga svo langt, ég hef svo hann að fík fyrir því að hérna var þessi frelsisvæðing fjármálakerfisins. En ég myndi kenna bara okkar eigin þingmönnum fyrir að hafa ekki allt opin augur. Við verðum að axla ábyrgð á því sem við erum að gera. Við verðum að handa okkar fullveldi til þess að taka það ábyrgð en ekki bara gefa hann frá okkur. Við verðum að hafa opin augur. Það er orðið 147 bankakreppur síðan 1970. Það eru við þennan ekki allir í Evrópusambandinu. Við ríkjum þess heldur út um allan heim. Það er eitthvað annað í gangi heldur bara þetta og það er, þau eru í 114 ríkjum, þessi bankakreppur, frá 1970. Og þetta er allt saman keimlíkt kerfi sem það er verið að innlega í Evrópusambandinu og hér á Íslandi og Bandaríkjunum um allt. Við myndum bara Bretarúlöðu, Svíjar, Norðmenn, allir hafa mikið sína bankakreppur, sumir oftar en einu sinni. Við fengum eina þeim stærstu í heiminn, eina tíu dýrustu bankakreppunum. Venjulega þurrkast út 23% af framleiðslu mættið þessir hagkerfa sem lendi í þessu. Ríkisvita hækkum 70% ennilega. Þetta er alveg skelfilega dýra, já, svona 20-70% aukning opinberra skulda. Það er eitthvað að kerfi sem við erum allar bókar eftir hvort öðrum. Það er engin gagnrýni hugsun á þetta kerfi. Það er það sem við höfum að gera. Við höfum að gagnrýna um alla löggjöf. Við höfum ekki að kenna öðrum lögum. Við höfum að hugsa sjálfstæði. Þetta er það sem alla þjóðir eru að gera í dag. Það er alveg hægt hjá seðlabönkum að trúa á bábílur. Seðlabankar eru núna að þarna að hugsa það, ok, það var alveg bannað að mennta peningar þegar þú sett þess að bæta málum og koma upp fyrir vergjörnum. En nú verðum við bara að gera það. Við erum að sjá vext í heiminum svo við neikvæðir, stýrist. Það er að brjóta allar reglur og menn eru komnir alveg út á þarmörkum þess kerfi sem er nú. Og ég spáði því að það eru breytingar á þessu. Hugsanlega að koma þær frá Evrópusambandinu. Þá skulum fagna þeir og innlega það. Ég hef enga fordóma gegn neinu sem kemur neins staðar frá. Ég held við að skoða bara allt, morgun huga og hugsa skýrt og taka okkar skynsælega ákvörðun. Valda réttinum til þess áfram. Við erum komin fram við tíma. Ja, við náttúrulega gáðum þetta og vonum bara að þetta verður til meira en 3% framlenging. Það er verður þessum innleiðingar allir. Já, takk fyrir þetta. Þetta er áhuga verkefna í dag. Ég skildi spurninguna þannig hvort að raunni hefði orðið ef við höfum ekki verið ég samstarfi. Ég stutta sagði við því er Já, það er alveg ábyggilegt að það þurfti ekki EES samninginn til þess að áhættu sveikin bankarnir tekið ómikið að lánum og auðvitað stækka eignarsreikningi þangað til að það er sprungur. Mér finnst líka áhugavert að velta það yfir sér hvernig hefði þetta farið ef við hefum verið komin inn í Evrópusambandið og verið með evrunum. Og ég svaraði að þeirri spurningu eiginlega á það. Ég tel að okkur hefði þá ekki staðið til boða að fara þá leið sem að við völdum. Og bendi bara dæmi annars þær í Evrópusambandinu til vitnis um það. Það hefði sem sagt verið gert yfir áskilnaður aðflutningindum fjárhagslega aðstoð í Ísland. Það hefði ríkisvættum skuldir í miklu meira mæli hættum við gerðum, bjargvættum innstæðum. Við fáum mjög lága vexti, sjáum við það Írlandi sem í Grikklandi og víðar. Menn hefði ekki þolað það sem við gerðum. Við erum mjög óvanlegt einfaldlega að segja að þessi þingbankar fara hausinn, það ætlum ekki að ríkisvæða þessi einkaskuldir. Það hefði Evrópusambandið ef við höfum þurft að fyrst og fyrst að sækja til þeirra og leita þeirra náðir bara til Evrópusambandið ekki samþykkt. Það er ástæðan fyrir því meðal annars að allir þrír bankarnir, Kaupþing, Landsbankinn og Glitnir, eru á listanum yfir 10 stærstu gjaldþrot sögunnar. Það er það sem er látið ekki gerast. Það hefði að öllum líkindum verið snúið upp á hendinn okkur og við höfum þurft að skuldsetja okkur í dref á ofsalega lágum vöxtum til þess að fara ekki þessa leið. Ella hefðum við
staðið upp um það að verðum að taka fram gjaldmiðil, sameina gjaldmiðil með öðrum og fá ekki aðgang að lánskjörnum hjá Seðlabankanum. Og ég ætla ekki að fara í frekar rökstuðningur því að þetta hefði orðið okkur miklu erfiðara, en þetta mín skoðun. Það séu allar líkur til þess að þetta hefði orðið okkur miklu, miklu erfiðara. Nógu erfið farðar nú samt, sko, ég er ekki að halda því fram að þetta hafi verið einhver dans á rósum, en við björgum störfum með lagsta atvinnuleysi. Jú, tókum mun, við þurfum að fjármagna okkur, en við erum líka stóra sjóði á móti stóru skuldum. Það er hvernig, Katrín? Já, ég held að það sé einföldun að tala bara með EES-samninginn, því þetta snýst auðvitað bara um að mínu viti ákveðna pólitík sem var reikin og það er gríðarlega áhrif bæði á EES-samninginn og Evrópusambandið á þessum tíma og það er pólitík frjálshyggjunnar sem hafði þetta gríðarlega áhrif á nýjunda áratugnum og litar að sjálfstöðu EES-samninginn og stofnanir Evrópusambandið á þessum sama tíma. Og það eru auðvitað allar þær hugmyndir sem við höfum haft um sjálfregulerandi markaði og annað slíkt sem auðvitað eiga og eru orsök þessarar efnahagskreppu sem við viðum við bara Ísland heldur líka bara öðrum verslunum. Þannig að mér finnst þetta liggja í nokkuð, mér finnst einföldun að tala bara með EES-samninginn heldur tel ég að við þurfum að tala bara ræðurnar sem þessi stjórnarverslunar. Já, spurningin áhugað en ég held að sko, það sé sko, engan veginn hægt að segja að hrunið hefði orðið út af EES-samningnum. Ég meina, það er bara umhverjum stæði sem myndi flækja þá söguskoðinni myndi þessu veruleg vandræði í Bandaríkjum, stór bankar og tryggjafyrirtæki og hvað en að fóru þar á hausinn út af, já, mér svona. Mörgleiti svipuðu vanda á Evrópu og hér og það er ekki EES-samningur. Þetta er náttúrulega bara frjálst flæði fjármagns og ódýrs fjármagns af mörgum orsökum sem ég ætti ekki að vera reikið hér. Við varð þessum hagkerfum á við það og við nettum í þeirri hringið. Þetta sko, er augljóslega þá náttúrulega þoldi okkar umgjörð í peningamálum og gjaldmiðilsmálum okkar litla króna ekki þetta frjálsa fjörnumflæði, en það er alltaf bara að sjáu því núna þess að við erum með höft, sko, og gætum ekki fleki haga okkur málum öðruvísi en að vera með höft, þannig að við erum þegar að brjóta við þetta eitt, bara en með skilningi í ESB ríkjana, eitt grundvallar allir í samning, við búum ekki við frjálsflæði fjörnumflæðis og verðum út af gjaldmiðlunum að hafa það þannig. En mér finnst eitt svona grundvallar allir í þessu, sko, maður vill vera aðili að þessu stóra frjálsa markaðsækjari sem er Evrópa og reyna að skapa og að Íslendingar hafi aðkomið að því og geti notið góðs af því og þetta skapar gríðarlega mikið tækifæri fyrir fjölbreyttan iðnað á Íslandi og allt þetta. En í þessu er þetta líka mikla hættur. Þetta er bara hið fordæma. Frelsi byggir ábyrgð. Og ef hrunið á að kenna okkur eitthvað þá er það að lítið eigin barn. Og veröldin er alltaf viðsjálega og þess að þetta hefum meðan að það er öllu samfætt sér til. Eðru samfætt er ekki tilfætt til að búa því fullkominn heim. Hún er tilfætt til þess að takast á við mjög ófullkominn heim og reyna svona að ráða bóta á samfélagi um vanda. En það er líka sem erum að sjá núna að auðvitað betta meiningunum hvernig eðru samfætt er að fara við þetta og ríki innan þess. Eru þetta sum í gríðarlegum vanda og önnur í blóm? Og alltaf er þetta bara hefðið fólk hverna. Hver er sinna gæfis við? Og ef okkur samfandi eða EES, hreyfði því ekki. Dagbundur, þá erum við komin óvæmins fundar. Ég stuðkvist að við fórum 8,5% gangið úr fundartímanum. Ég hefði takk að Sverri Hauki fyrir afar áhuga genni. Ég hefði takk að ykkur fyrir störk og málunni og stutt svör. Og fyrirfyrirðum og ykkur öllum. Takk hérna fyrir.